نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Aijja 25 tarík, 12 mac, yani Disembor mac, 2020, Rohingya Investigation Team or torfóttun 113 nombor message yiánore share gora zar. Zedún báinde message yiánore fúnibo, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar message yiánor moudu óiye de Muhammad Shah tarar bisar goijjé de yiánor maze refugee camp or bútore zeduggún maincé niki bisar yiánor mutallek hóbor faiyé, zana asé, hítara Rohingya tehkikati team ore zanai faribó. Ki hotá buli hoilé, bisar óiye de híyan ki sóthik óiye na aró oinno honó kessú tái giyói, yián Rohingya tehkikati team ore zanai faribó. Dui nomboror message óiye de Rohingya Investigation Team or torfóttun Muhammad Shah tarar bisar goijjé de yiánor mutallek cúkuriya zana zaibó, híya bade aró bout kessú. Rohingya tehkikati team or lombor onora bout báinde zano de óibo, ar zara niki no zano hítara talac goríle Rohingya tehkikati team or lombor zorur faiban, ar añárar YouTube channel or maze yó screen or maze nombor híba diya táke. Hotá óilde, ziyán niki Muhammad Shah r bisar óiye híyanor Rohingya Investigation Team or zoriya sowal gora gil. Honó beci kessú sowal no, sowal óiye de hítara ze oforad gín niki goijjé, híyanor ki saza, ki fésala ówa foitto, mani Kuran ar de hádisor torika hísafe, mani añárar nobir kanun hísafe, Allah taalar kanun hísafe. Híyanor mutabek bisar óiye naki no, ar aró kessú honó asé né, inor mutallek honó báindottú zodi zana táke de óile Rohingya tehkikati team ore hóbor zanai di fariba. Añárar koumor bútore ekkán yián dhor ar de yián ekkán giya boni giyé goi. Mani niyom karon boni giyé goi, ki buli hoilé honó uggúa héndilla goddar thaipor manúic, honó uggúa héndilla zalem kisimor manúicor honó information dile, information doiyar uore mosibot ai zagói. Yián beggúnottún zana asé. Yián Rohingya tehkikati team ó zane. Kintu Rohingya tehkikati team e aij foijjonto zeduggún hóbor faiyé, zedún information faiyé, hontú fadde, hone dedde, híyan aij foijjonto no hoó. Ar Rohingya tehkikati team or híyan honó fitorot no, rules ó no, héndilla ainda no hoibó. Hétolla ze honó báinde honó dhor bói sára Rohingya tehkikati team ore zeduggún zalem ókkolor hóbor asé hín zanai fariba. Bade Muhammad Shah tarar ziín niki bisar gora giyé, bisar iínor ze oforad goijjé, oforad iín honó hítaralla buli aijja atikká ói giyé goi héndilla noiya hotá no. Rohingya tehkikati team e ehóno gobader age yó 103 nomboror ekkán message lamai accíl, ziyánor maze hotá kúliyore hoó no za, bolke icáratan hoó gil, kintu afsus, añárar buzor dara ziín báiyain asé, tará buzibálla kucíc no goré. Kintu Rohingya tehkikati team e añárar nobir torika hísafe mukammal hók adai goríyore, honó kisimor honíkar uore onniyai no fán goríyore, héndilla goríyore ham gorí za. Hé woktor maze Muhammad Shah de tarar fore aró ziín accíl tarar loiyore Rohingya Investigation Team or torfóttun telefon gora gil, tarar loiyore zugazug gora gil, kintu hítara, masha Allah, honó ekkán juab dibolla héddur tarattún thaim no accíl, fursot no accíl. Toi añárar telefon risib goríyore bade añárar loiyore honó ekkán héndilla hotá no hoó, juab no de, añárar sowalor juab no diyore, bolke lain façi félai dito. Yá bade añára telefon goille ar añárar hotá, añárar kol zibá niki asé híba risib no goitto. E hálot soli giyói zaiyóre bade ek zagattún sowal goróiya añárar loiyóre sowal juab goijjé. Sowal juab maze añára faiyí de ki, ódode ítarar, yani Muhammad Shah tarar hemayator maze hotábattára beggín óiye. Añárar Rohingya Investigation Team e ziín niki tadarat goijjé, iín honó tadarat no buli hoiyóre añárare ek kisimor nakam, yá bade misá thórai de héndilla óil. Añára ehóno dawot dir, acá gorídde añárar loiyóre zedúkkun niki añárar Rohingya zati koumolla adde millete Islamiyalla ham goródde asé, koumor hédmot goródde asé, beggúne Rohingya Tehkikati Timor loiyóre zugazug rakíbo. Ar héndilla hár kisimor hóbor ziín asé híino añárattún malumat loibo buli. Yíanttún abar añárar eçé rifuzi kemor fottí uggúa Rohingya báindore onuród gorá zar. Zedúkkun niki zalem ókkole endilla zulum ókkol gorér, ar zedún maincé niki bála hamor sainbod lagai, bála hamor taitel loiyóre baade duniyar batfari adde duniyar hórafi beggín gorér, iínor mutallek Rohingya Tehkikati Timore hóbor zanaiban buli. Yían becá beci ekkán añáráre modot goijjé hoón óibo, ar Allah pak ó ziníc yíanor fosón goríbo. Rohingya Tehkikati Timor YouTube channelor bútore onora fottí ekkán kilip sai faribán. Bout mesej doiya ókkole, information doiya ókkole añáráre information diyé. Ehónor woktór maze becá beci maincé añárar loiyóre zugazugor maze asé, añáráre ódode hóbor ókkol zana. Tóile iín ódode añára hone zanaiyé dé, hontú añára hóbor fair aij foijjonto no. Honó mikká añára yían zahir no gorí, incállah aindá yó zahir gorá no zaibó. Onorar uore ze zalem ókkolor cíkayot añáráre hóbor diban, yían zodi onorar uore honó kisimor tokolif aibó buli yían onorattún sinta lagedde óile, Allah taalar hókume sinta gorá no foribó incállah. Onora honó dhor bói sára Rohingya Tehkikati Timore hóbor zanai faribá. Ar Rohingya Investigation Team walaye añárar Rohingya zatir bisar goráiya ólor uore yían mukammal bórusa raké, yían mukammal biccác raké, ar ekkán acá raké dé ki buli hoilé, ehón zeén bisar gorá giyé héndilla ódode aindá yó honó hóbor faile bisar goríbo buli. Ar zinor bisar goijjé híinoró aró zodi oinno honó héndilla hórafir hóbor asé dé óile, híinor bisaró borabor goríbo buli hían acá raké. Dui nombor partor maze óiye dé Rohingya Investigation Teamor eçé rifuzi kemot óti aró duniyar bibinno decór maze ziín mufti hazarat, ulamaye din ókkol asé, híya baade aró zeto kisimor manúic asé, beggúnor torfóttun Rohingya Investigation Teamor zoriya yían cúkur zanar, yían bicí kúci óiye dé híanor ekkán zahir gorér ki buli hoilé, foóila nomboror maze óiye dé Allah pakor cúkuriya, Allah taalaye añárar koumor bútore hók bisar goróiya kaim raikké dé hían Allaye kiyamot foijjonto kaim rakók. Híya baade ze báiyainne niki Muhammad Cátarar bisar goijjé, hítarar becá beci cúkuriya, Rohingya Tehkikati Teamor fottí uggúa memboror torfóttun yían dua. Allah taalaye hítarare lamba umor douk. Allah taalaye fottí ek kisimor musibot adde perecanittún hefazotor maze rakók. Allah taalaye sabit kodom rakók. Yían óiye dé Rohingya Tehkikati Teamor dui nombor partor kúlasa. Baade Rohingya Tehkikati Teamor torfóttun zedúkkun niki añárar mesej yían fúnedde añárar Rohingya zati ókkol asé, beggúnore yían aros gorá zadde, Allah taalar waste, Allah taalare dhoro. Añárar uore edúkkun musibot aiccé dé yían, añára honó eddúr Allar woli de no, añára honó eddúr Allar hás bonda de no, Allah taalaye añárare azmai sar, yían añára sinta goittám, yían añára buzitám. Añárattún yían buzá foredde, edún musibot iín ziín aiyér iín beggín añárar átor hamani. Allah pake becissá añárar háta kusire ziín asé híin maf gorí de, sobor gorí fela, kintu maze maze ek haddúa Allah pake dóre. Híinor maze añárattún edún musibot ókkol ai zagói. Zodi Allaye beggún dóre de óile ki halot óibo, yían sinta goríbar hotá. Etolla buli Allah taalaré beca beci dhora foribó. Añára siyasi lehaze otoba mali lehaze, ar añárar bútore bout zone héndilla dine Islamor taitel lagaiyóre hórafi ókkol gorér. Héndilla Allar pak rastar maze, Allar pak saf amol gora foredde zagar maze, héndiyar kómota loiyóre aró beca beci zulum ókkol goredde asé. Héndilla bout mazi ókkol asé, zine niki mazi ziyán asé, mazir kómota faiyóre ódode nahókkor maze zulum goredde asé. Allah taalar waste onora iín no goró. Ín no goríyore uggúa musolman hondilla sole de, héndilla onora solo. Nizottún zodi híyanor zana no táke de óile, beca beci tobligi sáti ókkol asé, ar beca beci alem ókkol Allar rahmote añárar koumor bútore asé. Hítarattún malumat lo, malumat loiyore sóiyi rasta ziyán asé híyan bai solo. Ar no de surotor maze incállah endilla ekzon, ekzon, ekzon beggúnor bisar óibo. Rohingya Investigation Team ottún hínor kómota Allah pake diye de asé. Kintu Muhammad Shar bisargán zodi no óito, tóile zorur yíanor maze Rohingya Investigation Team e yíanor bisar hár surotor maze gorito. Alhamdulillah, Rohingya Investigation Team ottún yíanor kómota yó asé. Yá yó añárar Rohingya koum ókkole zodi nizor rai zodi dedde óile, bisar goijjé de híyan borabor óiye na beci óiye na kissú ofuron táiye óiye, híyano incállah Muhammad Shah tarar bisar ódode gorí za foribó. Ar no de surotor maze ódode investigation team or torfóttu híyanor bisar incállah gorá zaibo. Allah subhanahu wa taala ye añára onora beggúnore hókor uore solibálla toufik douk. Allah nize yó hók, Allah pake fosón gore de yó hók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.